Ber atamo an apwoyo, apwoyo latinwa General dong odugo gang, wan Acholi wadwoko dong pwoc latinwa oyelle olwenyo otiyo tic matek Lubanga dong odwoko cen paco. Dong omyero wajol latinwa ki deyo ki kuc pien en bene dong odong en acel eno. Lukec dong pe. Coro Walter peke, Kera bene dong peke, dong wadong ki en acel eno ma dong watye ka geye pig wang aryone Mao. Kombeddi en dong odugo gang Mao dong odongo be kene. Nongo kong olo jwi nongo gitye gin aryo ma en olo to mako cing Mao. Ci wadwoko pwoc, myero wajol en ki deyo ki kuc ka waka, pien en aye dong kwot pa cwali ma kombeddi dong odugo, ma ka peko mo tye omyero dong waring bote wadong odur dong bot en wek okonywa. Ci wapwoyo kite Lubanga dong oleko odwokiwa paco makwo-ni, wan wapwoyo wabijole ka waka ki deyo ki kuc. Wan mon rec adyak watye ki tim me tuko me myel murak ma wabingolo wiye ki deyo ki kuc. Wapwoyo Lubanga me leko en me dwogo cen gang, pien en dong odong bene acel eno keken aryone mau ca. Luditowa madongo ma yam wungeyogi ma nongo gitye, Coro Walter, Leledo oketa, lukec dong ocito bene ki mege dong pud en en. Ci wapwoyo Lubanga.